Alpha Mizo Production YouTube channel and to le ngai thatu te chibai vekule me ni khat sang ni som ni pali ania ramdang thuthar ka ngai thatam a India ram bi khi ramdang hian an ve maya abikin democracy ram lian ho te point India rama BJP sarkar kaldan te an ngai theilovin an du lo US te point an ron khak to a tin UN me point ron khak to ani kha hetiang ani mek laya tuna India ram kalmek dan te ka ngai thawanga kan sia thau angin hripuya lenga khami chungchanga khan vaccine lak angai an ron tiani kha khang vaccine kan man tlang lon chungchanga khan thu chua thara oma kha thil kha alo hla maya he thila wang hian nimin lama te khan India ram Prime Minister Narendra Modi chu manro ti social media sang inan post na sa maya hemi chungchang te poi kan ngai thawanga abul tan nan tunlai in bum na chikhat sextortion chungchang a film khurtura cyber crime lamina mi puiten ngen na hi ngai thate ang cyber crime PS in mi puite film khurtura andu awangin tunlai in bum na chikhat sextortion kalphung heti hian an ron ta langa ngundavin longai thate ang akal mangtlang pui chu hetiang hiani Facebook Instagram WhatsApp le thildanga profile picture a mei chelo thalak mangin friend request idonganga chumi account atang chuan video call request idong leang accept atang khan screen and record rengti sia ta poimo video call a chuan mei chia chuan korte aron phelvelanga I tom takaron intilangin nangpo in phelruaka sex chat anti mai mang turin a the mangche ma se screen kha an record rengti sia turani chutia in video call na an record chu poisa ipek lo chuan vaulet nan che mangin I Facebook a emo WhatsApp contact number inai ho ta hna ti lik out turin thedar turin an wawang chenga poisa dil nan anon mangdon cheni kan sia tur poimo chu Facebook Instagram le thildanga mi riat chian lo te friend request accept mai lo turani number riat lo emo atanga video call idon chuan pick up lo a himber video call a hian mi 2 point screen an record theireng ti riat a poimo hleni thuthar dangai tha ang Supreme Court chuan kuki Revolutionary Army KRA chief David Hang Sing le United Kuki Liberation Front UKLF ho tu pa el hun khosan hau kipte ral thuam ruk thu buai ngai tuana tur chu Manipur atangin asama asonta e thu buai hi kum sang thi som pariata intran nin Manipur kota ngai tu turin au meka ma se Supreme Court chuan thu buai hi NIA Special Court Gauhatia ngai tu turin thuwati tuta ani Justice Abai S Okale Justice Ujal Bayan te thut bench chuan he thutluk na hi siam ta ni Supreme Court hian kar liam ta thotan ni khan he thu buai hi mun danga ngai tu mai atha ati awangin additional Solicitor General Vikramjit Banerjee hena Manipur ni lo state dang thu buai ngai tu ani na mun tura tha ati na thelu turin lo sia tir to a AGS hian Gauhati chu tha ati thu Supreme Court hena hian a thlena Supreme Court chuan thu buai kai hnoya in nam hnoina nei zong te chu June ni thuma Special Court ma hian in lan turin thu pek a chu ani Manipur atanga asama ngai tu tura son ta khi ral thuam ruk thu buai ni in umsang hi song pariata thlengania Second Manipur Rifle Battalion Director General Paul Armory atangin pistol somnga paruk le magazine somnga pariat ruk chuania heral thuam te hi helpo nela hal chon nia khiatania he thu buaya ral thuam ruchuak tu nia pu te hi bela chualai lok nin he state chunga buaina ana satawangin Manipur pon lama thu buai ngai tu turin ngen na an thlena pomanita ni Union Home Minister Amit Shah chuan Bihar election rally nei na thu soin Uniform Civil Code UCC baka triple talak le article 317 chungchang te soya Prime Minister Narendra Modi kai huai sarkar chuan an sarkar chungin Bihar tana na thatak an tho thuwa soya Amit Shah chuan sarkar na an siam le ani chuan
rampuma UCC an kalpui tur thua soya eptu party huai tu ten sarkar nan siam chuan Jammu and Kashmir tana article 317 an pek le tur thu an soi chu BJP worker pakhat lek po adam chu chu tu main an pek le thei to lo tur thu asoya Amit Shah hian Prime Minister sarkar huaya Bihar le Jharkhand mawi selna chuti to pani thu soi boka BJP in sarkar na asiam le ngei tur thu soin Congress chuan sarkar na an siam don lo wangin an thu soi engma oi tur om lawani ati Model Code of Conduct MCC bo chia in putona Election Commission of India ECI nena an zual ko wanga in soi fiana thelu tura riat tir an ni chungchanga Bharatiya Janata Party BJP le Congress chuan Election Commission nena hunan dil belle EC hian April ni somni panga khan BJP huai tu JP Nadda le Congress huai tu Mallikarjun Kharge chu an party veveten MCC bo chia an in puna chungchanga in soi fia turina riat tira in soi fia na hunatan hian April ni somni le pakwa chomhadar som pakhat khenka hun apea heti lai hian party pahni te hian EC in hun apek chung hian in soi fia na an thelut man lawa BJP hian kar khat hun pek bel tura dilin Congress hian ni som pali chung hun adil bel ve thungani EC hian BJP President JP Nadda le Congress President Mallikarjun Kharge te hna hian MCC an bo chiat thu riat tirin party star campaigner te chu film khur turin an cha bokani BJP le Congress ten MCC bo chia an in puna hian Congress hian BJP huai tu Prime Minister Narendra Modi chu Rajasthan an party rally ya thuwa soina Congress baka party dang engemaw zatin Prime Minister Modi laka hian complain an thelut ve bokani BJP hian Congress huai tu Rahul Gandhi chu Kerala a thu soina Prime Minister Modi chungchang diklo taka soya puin Congress Party President Mallikarjun Kharge po Ram Temple honna BJP in President Draupadi Murmu an somlo chana Scheduled Tribe ani wang tia a soi thu an tar langani nimin April ni somthum khan Twitter India chuan thu pakhat a viral na sa hle a chu Modi aman ru ti ani tia Modi a soi selna aron chua na chan ber chu Ripui len laya inven na damdoi India in kan man na sat AstraZeneca COVID vaccine wang khani AstraZeneca chuan code documenta COVID-19 vaccine a siam Covishield le Vagisil brand minga khovel huapa hral chua chuan side effect a thlen thei thu a soi rualin a thlenero a khat len in a tar langa e vaccine hi AstraZeneca le Oxford University in duangin Serum Institute of India in a siam chuaka India baka middle income ramsang sanga thon chu ani heti lai hian UK a chuan an vaccine hian thi na baka thuak nat na a thlen thei nia soin AstraZeneca hi an khinga UK High Court a thu buai somnga le pakhat zet thelu ani AstraZeneca chuan an pu na hi pha a hemi rual hian vaccine hian side effect thrombosis with thrombocytopenia syndrome TTS a thlen theya ma se hei po hi awang len in a tar lang World Health Organization WHO chuan he vaccine hi kum som pariat chunglam ta na himin a thok thatok nin na soya side effect a thlen nia soi chu atlem leang ti na soya an vaccine siamin thisen khang a siam theya chu chuan lungphu chol le thuak stroke brain stroke a siam thei thu an puan hi India ram chunga reilo ta chungin social media alwa khat ngala AstraZeneca vaccine siam hi Europe le Asia ram then khata po COVID luar lai po khan man an lo du to lawa an lo khaphial zokani hei hi chan chu kumlanau pangdewa Europe rama thi pui anom nuala e vaccine hi an mang du lo hlomani hamara desa chuan Serum Institute in AstraZeneca company atangin phalna la chongin Covishield ti ming phuin an siam chuak ve thunga India chuan COVID vaccine an siam chuak member ani tabokani hei hi BBC Times of India Indian Express The Hindu India Today Z News The Economic Times Hindustan First Post
Financial Express Times Now le news sang sangin anta langani ati mek lai hian Mizoram chunga ain soi thai zong le in lo la ni khat chu ti khati ti zonga thu post du kanom nual maya hei hi thil chu lo le thalo tak ni na langa e vaccine lak apoimo zia kanin zirtiam na sat zia te du alak du lawala ani anti rualin ala lo ta chu ramdanga jinpo a theilawa Mizoram chung nge ya po jin chuak du ila covid vaccine certificate kan nei angaya kan nei lawani chuan khodang po kan lut lei theilawa khatiang khop khan kan strika chu wang chuan la lo theilo din huna kan ding tila aswal kher lawang chu tiang chu kan din huna nia wangin mitam takin ringlel chung chunga la po kanom ti riata khatiang kha kan din huna ni laya tuna ain soi thai zong le chu ti khati ti zonga in soi kum vak vak hithil tu lo takania ala to te tan ti ngai na om chuang lawa chu wangin in soi thai vak vak hi atul lem lo ti hi kan hriat thar poimo le na lang tin pathian khongai na zara en kim chunga ro rel tu chu pathian ania e vaccine kan lo la ka wang hian thi na kan chunga thleng ve ther lo thei chu kan hriat a poimo a in soi thai zonga thil soi vak vak kan ching hi sim a tha hle ani Arvind Kejriwal man chu dan kal ani tin Supreme Court nena Delhi Chief Minister Council chu ana hrila December sang hi som hi pathum thleng khan CBI charge sheet le ED prosecution complaint na document soma a minga lang tel lawa anti money laundering law in aphu tangin a statement record omia lo le thu zo fia po ni hau lovin manani tin senior advocate Abhishek Manu Singhvi chu ana soi mi man thei na hi mi man mamo ngei chung na ne nai nang lo rin hlel wang ringot ni lovin thiam lo na a ngei turania chu section 45 PMLA Prevention of Money Laundering Act du dana ni ti na soibok Kejriwal chuan ama man na chu top court a khingle tin chu mai ba ka chu lai lok turin angen boka ama an man na chu dan kal ti na soyani engwangin nge Kejriwal chuan trial court ne na bail deal na asiam lo ti chu Sangvi chuan changin Supreme Court an kalngal na chan chu jurisdiction a zaw zok wang ti na soiboka Kejriwal chuan ama an man na chu politics thila kalpuyani tia soin tun Lok Sabha in than me ka po rorel lai BJP ta chuan diklo takin advantage an nei pha atiboka ama an man na chu Central Sarkarin investigative agency te politics lama an mel ma te ti thaina na an man zia pholan na ani atibokani Supreme Court chuan engwangin nge Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chu Lok Sabha than ma chia an man kherti Enforcement Directorate te na azota Kejriwal chuan Delhi Liquor Policy case chungchanga ama man na chu akhing me kani Kejriwal an man hun chungchanga Justice Sanjeev Khanna chuan ED te chu Central Agency te chuan Judicial Proceeding tel lovin Criminal Proceeding an kalpui theiloem ni tin zona zota tun thlengin he case a hian attachment action ala lawa alawom to ni chuan enge Kejriwal in nam noi na chu lai lang ro tin Justice Khanna chuan a soya engwangin nge Lok Sabha in than ma khera manani tina zot bokani Supreme Court chuan Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia man chungcha kha chuan investigator ten material an nei thuwa soya Kejriwal case a chuan chu tiang chu soi turan nei lo atiboka Supreme Court chuan ED te chu engwangin nge proceeding le man inkara kakzau tak om soi fia turin atiboka court chuan ED te chu zirtop nia in soi fia na siam turin atizuani zalen na chu poimo topania nial thei kan ni lo tin Supreme Court chuan Kejriwal man ani hun chungchanga a soi tel bokani Chief Justice of Orissa High Court Louis S. Muralidhar chuan Rakesh Endowment Lecture Chenaya apek na hun khir khan tak ti du da na hluar na nam chi le sa khuwa manga in thren than na sa zel in tuklan lo na sa zela rethei bel zel na mi puita na lung oi lo na lian tham tak taka an kalpui na le dictatorial regime tena rule of law an nam nul na kan cheng me ti na soi tun naya United Nations Development Program ta na Human Development Report anti chua
democracy paradox soilan ania chu democratic process banga tiren lal rong tena thunei na an so nge zel na ani rorel na an chang charcha na democracy le rule of law te namnula nui so in na omani hei hi Pluto le Greek philosopher te na kum sang chuang kal ta a thil thleng thei tian lo soi to ani Pluto chuan ram buai thlen ma thil thleng hnung ber chu thunei tu te nun ron na ni atia thunei tu nun rong tak chuan atira mi puitan thil tha du le tin bul atran nge thina Plato khan tiren ta chu atira alar ema chumi nuwa popular leader chu tirena achuak thina ni ati tin as mura leader chuan a soya hundang zong ain tun nuwa hian humanity a rin na kan nga angaya mihring kan niangin heng har satna te ne thei tur hian kan tho angai ni kan zawain nun tha basic value kan da chian le zual angaya constitutional value heng in tluklan na zalen taka thil ngai tua le soi le chakhuwa biak theina te zaom taka nun theina le apoi mo ber in u naw na te kan choi len zelangai ani tin a soi bokani athu soi thu pui guilty clear proof innocent dark area of criminal jurisprudence ti chungchang po soin dan man ruwa manga mi puite fundamental rights su sakna chu alhuar me ka ti boka cover mun ranga dan chu midang ra be nan le thil ti thei tena kut ke bera an thu nei na so nge nan te in than mang te in an ma ni elpui ra be nan an mangani atibok United Kingdom United States le India rama ngei po human rights bo chiat na alhuar ti bokin mi an thil ti sual ni mi lova thiam lo chan tir ni in an hun tha te lung in man ral tir na luar le ti boka India rama ngei po special criminal law terrorism disruptive activities prevention act TADA prevention of terrorism act POTA le unlawful activities prevention act UAPA ta chuan rin lel ta chu thiam lo chan tir nga la kok lova an thiam lo na proof turin atur zok ani police ten hena statement an siam te chu fin fiana zonga pom theya siam ni in police ten investigation hun tiam chunga an zong man lo ani point hun rai zok tan tir theya siama omin bela chua chu thailo thuka siamin a omani atibok zellai ta chu dan hlui Indian Penal Code Code of Criminal Procedure le Indian Evidence Act thak tu dan thar pathum Bharatiya Nyaya Sanhita Bharatiya Nakrik Suraksha Sahita le Bharatiya Saksya adiniyam te chuan danglam nana sataka siam don lo ti hreturina cha boka thunei tu tena colonize tia an soya chuan engma danglam ma om chuang lawa ti bok dan kalpui le mandana po theibik neina atheng na sa ti bokin United States a chuan mi hang te lungin tang an tamfal na la India rama po Muslim under trial om mek chu za som hi pakhat point pakwa lo yan nia India mi pui chut chuan za asom pali chawan ni thung chutiang bokin schedule caste le schedule tribe under trial po za som hi pakhat point paruk le za som pani point pali lai an tlinga ti bokani